Su'ila, ditanyakan orang lom daripada Mahdi. Adakah ia sekarang ataupun belum lagi ada ia? Nyoe ubena pertanyaan geujaweueb mandum. Kana ureuëng tanyong-tanyong, tanyoe na tadeungoe-deungoe Imam Mahdi. Ha, nyoe ata sambungan malam nyoe. Imam Mahdi. Boh ka Imam Mahdi nyan ka lahé peue gohlom? Padub ka umu geuh, ka tuha ataupun kiban geuh ka? Nyan pertanyaan. Man trok bak Imam Mahdi na ureuëng teumanyong. Leubeh bayan ku. Ha. Meunyo keu ureuëng teumanyong nyan ka phon teusut lam lidah geuh. Nyang susah ka ureuëng jaweueb. Ha? Ha. Tetapi karena Al-Mahdi itu berurusan dengan syariat, payah geujaweueb. Ha. Man meuseu teukeudi pertanyaan hana meudaleh ngon syariat. Nyan hana peureulée geujak jaweueb. Pakon? Sia-sia. Ha, nyang teuh meunyo teukeudi meunyo nyan pertanyaan kiban man geujaweueb. Oh, meunoe. Geujaweueb, maka dijawabnya, neujaweueb lé Syekh Muhammad Daud Al-Fatani, igat nyan neucok daripada Syekh Ramli, Syekh Muhammad Ramli, sidroe ulama besar, nyang bacut taho gian masa dengan Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, Syekh Muhammad Ramli, maka sanya, mengajar seseorang laki-laki pada aku kitab Usuluddin, berkata ia, adakah ia ada maujud sekarang pada negeri atau dan tiada memberi nyata tuhanya dengan banyak lalu tahunnya. Na ureuëng peugah, na ureuëng tanyong, Imam Mahdi nyan pat? Peue ka lahé, peue gohlom? Nyoe jawaban-jawaban beurojih nyang na lam kitab nyoe. Geujaweueb lé Syekh Muhammad Ramli, di antara jawaban teuntang Imam Mahdi, neujaweueb lé gobnyan, na salah sidroe daripada ureuëng jameun bak masa lôn neupeugah, gobnyan geubaca teuntang saboh kitab nyang meuikat masalah, yaitu Usuluddin. Artinya, kitab Usuluddin nyan tauhid. Kitab asal-asal agama, kon usul fiqh, Usuluddin. Berkata ia, adakah ia itu ada maujud sekarang ataupun belum maujud? Adakah kalau dia itu maujud, sekarang dia tinggal di mana? Di negeri yang mana? Dan tiada memberi nyata tuhanya dengan banyak tahunnya. Dengan banyak lalu tahunnya. Geujaweueb, Imam Mahdi itu ada. Pat? Rahasia. Kiban hi gobnyan? Lagée biasa. Tertidurkah dia? Ataupun terjagakah ia? Ataupun bagaimana dia? Jawabannya, dia itu ada. Tentang masalah Al-Mahdi, dia itu ada. Man nyoe na, nyoe lam kitab nyoe ka lheueh peugah na. Bak masalah tentang tanda-tanda kiamat kubra. Permulaan kiamat kubra mulainya dengan keluar Imam Mahdi. Dan di antara tanda kiamat kubra nyoe keuneuk trok, banyak manusia dalam kebodohan dan banyak manusia membenarkan kesalahan. Nyoe keuh nyoe masa. Nyoe masa-masa parah. Teuma dubna parah. Meunyoe bak geutanyoe nyoe ka brat that tapeugah. Bak Allah Taala gohlom brat kadang. Berarti nyoe keuneuk-keuneuk. Mungkin. Man pajan? Rahasia. Soe Imam Mahdi nyan? Beliau adalah keturunan Rasulillah. Ha? Habib gobnyan. Habaib Nabi, Nabi sendiri nyang peugah. Warna kulit gobnyan putih mirah. Ôk gobnyan patah manyam. Boh idong gobnyan mancong. Tak ubahnya, meunyoe dalam bahasa Rasulullah neupeugah, "Kalau kamu ingin mengenal bagaimana bentuk postur tubuhnya, dia hampir mirip denganku," kata Rasulullah. Man pat gampông? Hana geupeugah. Dan inoe pih hana geupeugah. Ha, bèk tapeugah teuh na icuk-icuk. Ha. Ataupun na paya pisang klat. Ha. Ha, na ureueng peugah nyoe Imam Mahdi ka trok. Lôn nyoe utusan teuntra Imam Mahdi. Nyoe ngku. Tui. Ha, berarti gron-ron nyoe teuntra Imam Mahdi. Ha. Nyang toh teuntra Imam Mahdi? Siapa yang mempertahankan ahli sunnah wal jamaah? Siapa orang yang terus berjuang membela amar ma'ruf nahi mungkar? Kalau kamu dipanjangkan usia, maka kamu akan menjadi pengikut Imam Mahdi. Pajan, pajan, pajan. Man meunyoe geutanyoe roh lam kawan nyan, ikhlas lillahi ta'ala, geucok. Nyan teuka di hana, na keupeue keu? Keupeue teuma? Kok jeuet ka beululah beu boy masa Rasulullah nyan. Ha, nyoe uroe nyoe peugah droe teuntra Imam Mahdi, teungoh ka ureuëng thom taloe unta. Ha, nyan ka biasa. Jadi bak nyang ata hana-hana peureulée nyan bék tajak peugah. Nyoe uroe nyoe nyang payah tapeugah, Imam Mahdi nyan na, dan meunyoe gobnyan ka trok, tak lebih daripada 40 hari, maka Dajjal keluar. Masa santeng-santeng, dajia 40 uroe, ha, meunan-meunan lah, ataupun nyang kinayah 40 thon taho. Teuma meunyoe donya uroe nyoe, hana peue tapeugah lé. Jawaban keu geutanyoe, na ureuëng teumanyong. Dan meunyoe geutanyoe tanyong, lagée nyoe jawaban. Bagaimana tentang Imam Mahdi? Imam Mahdi itu ada. Sekarang beliau di mana? Itu rahasia. Pakon rahasia? Karena Allah Taala hana geupeunyata. Dan lé ureuëng nyang muphom juga hana geupeugah. Pakon hana geupeugah? Karena na nyang payah peugah, na nyang hana peugah. Meunoe ji agama. Oh, watée tateumanyong lé geutanyoe bak ureuëng hana geujaweueb, nyan ka lom teuntée bangai keu. Takot meunyoe geujaweueb meutamah ngon tanyoe. Ha, meutamah hana muphom teuh. Ban geupeugah hana trok pikeran geutanyoe. Ka tapeugah salah. Ka pulan, ka pulen. Teutapi nyang geuyue meurunoe bak geutanyoe nyang trang-trang. Dan meurunoe beulam peungeuh, bék teungoh malam. Ha, jak beuet tanyoe tôp pintoe-pintoe. Ha, tarék gorden-gorden, beumeurunoe, bék lam kawan ramé. Bék jiteupeue lé ureuëng. Lagée Rasulullah dakwah baroe jih. I Nabi geudakwah meunan-meunan karena i sampéng Nabi kafé mandum. Meunyoe na ureuëng uroe nyoe, ijak beuet bék tateupeue lé geutanyoe, nyan kira tanyoe mungken sama lagée awak jih jameun. Hanjeuet nyang meunan, nyan bahaya nyan. Ha? Hana jiadak beurangkaban ilmu nyoe tidak pernah diajari secara tertutup. Ilmu itu cahaya, bagaimana kita padamkan dengan beralih bermacam-macam alasan. Na ileumèe-ileumèe rahasia. Ateueh nama ileumèe, memang mandum hana deuh. Deuh ngon hana deuh, sampaikan yang sampai padanya. Lagée lampu nyoe, ha. Nyoe lagée lampu listrik nyoe. Nyoe jijak apui lam taloe, teuka meusapat duai, peungeuh. Cara ijak, horot ijak, beudeuh. Ha, bék barang-barang kaho kontak ureuëng. Ha, beuna jalur. Ha, bék lagée ikrong tangke ilée gumpang. Nyang balek jak bak ikrong nyan. Ipeugah lé ureuëng, padahai nyang keubeue buet kon, tuwoe tasipat, peumayang glé, peumayang gumpang, peumayang tangse. Ha, dia ban kira meunoe, teutai u tangse, sang gumpang mayang aju-aju. Ha, watée tasipat eunteuk ka leubeh miyueb tangse. Ka leubeh miyueb gumpang ngon tangse, peue hai lé keudeh mah. Ha, peugah lé ureuëng nyang ié krong jak siblah saho. Ha, tikai trok u Keumala, tikai jak keudeh. Man daripada ijak, nyan ka haba, siteungoh haba bangai. Ha. Nyan ileumèe nyang model nyan hana tateu'oh lé geutanyoe na keu ureuëng bangai. Pakon meunoe, boh peue tapabéh umu bak ié krong jak. Hana amphon meucap pih. Ha. Tanyoe neuk tui seumayang tueng laju, horeng tadong-tadong teuk. Ha. Oh, taneuk tueng blah dih sigoe, blah noe sigoe, hana peue-peue. Ha, nyang penting sah, sesuai dengan syariat. Nyoe le habéh watée ureuëng dub bak peupah ata hampah. Ata nyan si hampah, peue tapeupah lé. Gohlom lahé ikon ka singét. Man óh watée lahé tajak peutimang, han timang. Lagée lumo kupong lahé bak mai kupong, kiban reuncana tanyoe tajak suntik bak timoh lungkée, hai timoh. Nyang meunan. Ata nyang ka lheueh geupeujeuet lagée nyan lé Allah Taala meunan laju. Ha, geutanyoe hana geuyue ubah. Andai kata taubah, jangan menyalahkan amar ma'ruf nahi mungkar, ataupun jangan menyalahkan sesuatu yang telah ditentukan oleh Allah. إن الله وملائكته يصلون